¿El celular mío? No, pero graba, güey, con video. Es que con el tuyo se escucha mal el video, Pero se mira mejor. Ah, problema con los dos. Graba siempre y dice, oye. Este bueno quiere, ya que empezar.
allá, para allá. ¡Ah, qué mierda! ¿Cuál? Y yo les digo cuando empiecen. Vamos a empezar igual, pero nomás le voy a pegar un verso nomás, pero con este ritmo. A ver, ¿cuál? Esta, la de esta. Sí, man, ahora vamos.
estaban olvidando la verga. Empezó perra, ¿no? Está cura acá. Se me ocurrió agregarle para no sé. ¿Está perra eso, güey? Mira acá cama, digo, y ya después viene acá. ¿Sí, no? ¿Está bien? Sí, güey. ¿No crees de qué? ¿Sonó bien, no? Acá viene cama y ya después empezar a ¡siente la energía, mierda! ¡Viendo! Este güey, la energía la pinche transforma en hueva, la verdad. Sube el estilo de Denver. Sube el estilo de Denver. ¿Eh?
Bájale la guitarra, chino. Pero no se escucha la guitarra. Sí se escucha bien. Por favor. Ey. Ey. Sí. Vamos. Ey, vamos. Ey, vamos. Sí. Vamos, vamos. Sí, vamos. Sí. Sí. Ey, vamos, sí, vamos, vamos. Sí. Ah. Sí. No estoy conectado, eso sí. ¿Qué señal? Yo escucho acá, güey. De allá. ¿Están las dos? Sí. Dos llamas de esta madre, güey. ¿Somos otra, Iván? Bájale, güey. Sí. ¿Cómo está, Iván? Ah, Simón. Bájale. Dale, chino. Dale, güey. Ya no, güey. Bájale un poquito. Ahora. $500. ¡Yepa, yepa, yepa, yepa! Bailamos.
bajado, ¿no? Oh, ya sé. Pensé que te caería. ¿El otro mueve? La pueden repetir, ¿verdad? Chévere. Dale.
¿No me escuchas? ¿Se escuchó? ¿Cuál otra? La letra que tenemos. No, la otra. La letra. La tenemos, pero que. ¿Otra letra? Ah, ese. Que le vamos a montar, hombre, no sé. ¿Que le muevo mucho caño? Yo voy a meter a María, la verdad. ¿Sí? Digo, ¿se está en fuera? Sí, güey. Saqué otra parte. De la primera, ¿no? No. ¿No? Más o menos por la mitad. A ver. La cuarteaba, güey. Como la 32, ¿no, güey? Que le va todo el mismo ritmo así, normal. ¿Pero está calmada? Medio calmada y rápida. Ah, pues. Ya está rápida, güey. Dale pues.
güey. Otra vez, güey.